mati dengan membawa iman. Walaupun tamong dalam neuraka, akan ada saatnya neurhueng lé Allah geupeutamong u dalam syurga. Seubalik nyan, andai kata, naudzubillah, geutanyoe maté teuh hana roh meukheun la ilaha illallah, nyan akan geupeutamong lam neuraka lé Allah, keukal seulama-lama jih. Naudzubillah. Man keuldo tatanyong, peue sabab Teungku geutanyoe hana roh takheun la ilaha illallah watée maté? Maka geujaweueb lé Rasulullah, ureuëng nyang hana meurumpok kheun la ilaha illallah pada akhir kehidupan adalah ureuëng-ureuëng nyang mutahawinu ala shalah, ureuëng-ureuëng nyang keubah seumayang, umu abéh bak hana manfaat, rezeki abéh bak hana beureukat, watée abéh bak warong kupi. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Maka dalam hal nyan, hai mak meutuwah, sangat pantas dan sewajarnya kita senantiasa bersalawat kepada Rasulullah dengan mengucapkan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Maka hai mak meutuwah, glang. Nan turi glang cupo. Hai, cupo glang nan turi. Hai sawang ni kai poh nan turi glang. Glang nan turi. Turi, nyan glang nyan hai mak meutuwah, tieb-tieb uroe Jumat jih imeuseulaweuet keu Rasulullah 40 goe. Maka droeneuh yah sagam nyang neukueh-kueh glang, nyang reuncana jak keumawe ngon glang, nyan sigohlom neukueh glang meutuwah nyan, neumeuseulaweuet ilée keu Rasulullah. Bék lé neukueh glang, glang hana irumpok meuseulaweuet, idroeneuh pih hana tem meuseulaweuet. Nyan ceulaka. Nyang keu yah sagam nyang kueh-kueh glang. Na bulut na cupo? Bulut. Meunyoe bulut cupo su ukeue lom. Kemudian dilikot nibak nyan rahmat dan keampunan sama-sama kita limpahkan kepada para alim ulama. Siapa alim ulama? Soe mak alim ulama? Rasulullah neujaweueb, "Al ulama warasatul anbiya." Ulama nyan adalah pewaris yang melanjutkan dakwah Rasulullah. Andai kata mak hana alim ulama, nyan kiban nyang geumeuagama lé nenek moyang geutanyoe jameun. Andai kata nek geutanyoe jameun geumeuagama deungon agama Buddha, maka naudzubillah, sampoe uroe nyoe geutanyoe mantong tameuagama lagée agama Buddha. Andai kata indatu geutanyoe jameun geumeuagama deungon Kristiani, maka sampai deungon detik nyoe geutanyoe mantong tameuagama lagée agama Kristen. Begitu juga Yahudi dan kafir-kafir yang lain. Maka dengan berkatnya dakwah Rasulullah dari sahabat, dari Rasul kepada sahabat, dari sahabat geupeutreun bak tabi'in, dari tabi'in kepada tabi'ut tabi'in, dari tabi'ut tabi'in kepada ulama mutakaddimin, dan hingga trok bak ulama ahli masa uroe nyoe. Maka mak meutuwah, umat yang tidak dibimbing oleh ulama akan menjadi umat-umat yang sesat. Mereka akan terjerumus ke dalam godaan oleh syaitan yang terkutuk, ke dalam lembah kehidupan yang hina. Maka mak meutuwah, kehadirannya alim ulama di tengah-tengah masyarakat adalah sebuah keniscayaan, sebuah kewajiban, karena ulama nyoe adalah lambang iman, karena ulama adalah lambang penyelamat manusia atau umat yang tanpa ulama dipastikan akan menjadi umat-umat yang sesat. Maka hadir ulama untuk geupriek keujahilan, untuk geupriek keubodohan, untuk geupinah bangai nyang na bak geutanyoe. Maka hai mak meutuwah, bersyukurlah di saat di seukeulileng geutanyoe na waled, na abi, na abana, na gurée-gurée teuh nyang peutinyok keunoe geutanyoe dari hana taturi Allah keupada turi, dari han sah ibadah keupada sah, maka bersyukurlah hai mak meutuwah. Le that uroe nyoe ureuëng yafirru anil ulama. Mereka lari dari ulama bagaikan anak panah dari genggamannya. Di saat geutanyoe taplueng dari alim ulama, maka tunggulah bencana dari Allah. Fayabtaliyahumullah, maka akan geutimpa lhée boh bala lé Allah, akan geucabot rezeki lé Allah. Rezeki tamita hék abéh baga, rezeki hék bak tamita manfaat di jalan Allah hana. Sidroe ureuëng agam, geuteubiet mata uroe, geuteubiet gobnyan. Ilôb mata uroe, ilôb gobnyan. Bak geujak harkat, bak geujak mita rezeki, tapi rezeki nyan hana manfaat untuk agama, tapi rezeki nyan hana manfaat untuk akhirat. Le that ureuëng kaya uroe nyoe nyang rezeki gobnyan hana manfaat dalam iéleumé Allah. Abéh rezeki bak mita rezeki, abéh susah bak mita seunang, abéh maté bak mita sehat. Pakon? Karena ureuëng salah geutafsirkan arti kehidupan yang sebenarnya. Maka hai mak meutuwah, leubeh-leubeh nyang ka hadir nyoe, harapan lôn bak droeneuh banmandum, nyan kudok bék lhok lagée mon boh. Sabab meunyoe kudok lhok lagée mon boh, nyan kriet abu dok culok. Lôn tanyong lam gampông Beurawang, peue nan gampông nyoe? Sawang nyoe, na ureuëng kriet? Ha? Oi, na ureuëng kriet gampông nyoe? Ma meunyoe hana, pakon na leuh-leuh masjid lé? Alah, ha, cupo. Ka. Kemudian rahmat dan keampunan para alim ulama, para habaib, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, dan seluruh tokoh-tokoh agama. Yang saya muliakan kepada Walid, yang saya muliakan Teungku Imum, yang saya hormati Bapak Keuchik, yang saya muliakan dan saya hormati Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Adat, Tuha Pakat, dan seluruh tokoh-tokoh adat di dalam gampông nyoe. Kemudian yang saya hormati dan yang saya banggakan kepada ketua pemuda, kepada pemuda dan pemudi yang telah ikut andil berpartisipasi dari baroe sampai malam nyoe. Meunyoe kon berkat perjuangan para pemuda-pemuda nyoe, maka dipastikan acara dakwah han mungkin ujeuen lagée nyoe. Nyan tanda aneuk muda lam gampông nyoe bunoe teupeugah panggong hana teumé leuhu. Nyan patéh, ya survei. Nyoe bukan, nyoe bukan. Maka jih dakwah malam nyoe ujeuen karena peugah panggong hana teumbayang. Peugah dakwah sunat, sembahyang wajéb. Gara-gara ata sunat ka tinggai ata wajéb. Nyan peureuseh lagée ureuëng pajoh beulukat. Awai pajoh silé ngon beulukat, meutinggai teuh beulukat tok. Atawa awai pajoh beulukat, meutinggai silé tok. Peureuseh lagée ureuëng jeumah meuratéb beu ya beuet. Meunyoe bak meuratéb, nyan gaya ikeue. Nyan gaya ikeue. Meunyoe bak ya beuet, hai kée. Nyan tanda ureuëng awai pajoh silé ngon beulukat. Hana deuh deungoe, ha? Ha? Na deuh cuba. Ah, cuba na deuh. Ajin tu, oh, tiga beramé neu. Na deuh cuba. Ibalai nyan na deuh. Ha, nyoe kursi ka na, bang, inoe nyang idadong tadu aju. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Malam nyoe geutanyoe tapeugét saboh dakwah. Kata dakwah geucok daripada kata da'a yad'u da'watan. Makna dakwah adalah sebuah kegiatan yang bersifat dengan mengajak, yang bersifat dengan menyeru, mengajak dan menyeru umat-umat untuk senantiasa beriman kepada Allah, untuk senantiasa beribadah kepada Allah, untuk senantiasa bertakwa kepada Allah. Andai kata dakwah malam nyoe hana menjadi perubahan pada akhlak, pada sikap dan pola pikir geutanyoe, maka dipastikan dakwah malam nyoe anfaedah, hana bermanfaat sama sekali. Karena baru bernilai dakwah nyoe di saat selesai dakwah. Meunyoe beurokon geutanyoe beu-o jak beuet, nyan ngon lheueh dakwah beupeunoh ureuëng lam lasah. Meunyoe beurokon sigohlom dakwah geutanyoe beu-o tajamaah, nyan lheueh dakwah beuna ureuëng jamaah. Meunyoe beurokon sigohlom dakwah geutanyoe hana taseumbahyang, nyan lheueh dakwah beuna seumbahyang. Sigohlom dakwah geutanyoe jak inong-inong brok akai ngon yah sagang, nyan lheueh dakwah beugét akai. Sigohlom dakwah droeneuh yah sagang hana tanggong jaweueb teuhadab peurumoh dan aneuëk, nyan lheueh dakwah beuna tanggong jaweueb. Droe keuh nyang muda-muda, sigohlom dakwah hana kaseumbahyang, hana kapeugét beuet, nyoe lheueh dakwah kaseumbahyang dan kapeugét beuet. Meunyoe lheueh dakwah hana peurubahan, maka dipastikan dakwah malam nyoe hana beumanfaat dan hana beunilai mubacut pih. Muphom kira-kira? Hah? Cuba muphom kira-kira? Nyoe mik bèk lé setel-setel. Pat iduek nyang thon nyan? Pat. Setel bèk uteuk mantong bah, peuék bèk uteuk, nyan piôh ju. Duek keudeh ju, bèk lé setel-setel. Nyoe mik ka lagak. Nyoe nyang lagèe nyoe mik peureulèe bak dakwah. Bèk mik bak dakwah lagèe si John muka ubat. Habéh susu teuh. Nyan ka jeuet, bèk lé setel. Kaum mak, kaum ayah, ayah-ayah, aduen-aduen banmandum nyang dimuliakan oleh Allah. Mak, geutanyoe udeb pada satu zaman yang penuh dengan tantangan dan kewajiban yang sangat luar biasa. Pakon? Karena generasi Islam uroe nyoe yang merupakan harapan agama dan bangsa, kehancuran mereka meuepisod. Dan reuloh generasi geutanyoe na episod selanjutnya. Jameun thon-thon 2002, nyan meunyoe tajak dari daerah Sawang keu pedalaman keudeh watèe bacut treuk, nyan rata rumoh kadang-kadang na dongkrak saboh sapoe rumoh. Kon geuneuk dongkrak moto beusoe ban, peucit untuk geupres-pres ganja bak thon 2000 dan 2002. Nyan ganja meunyoe lheueh geupres, meunyoe tacruk ureuëng maté. Berkurang kasus ganja. Thon 2010, terbitlah kasus sabu-sabu alias narkoba, bahasa umum jih. 2010 menurun kasus narkoba. 2020 uroe nyoe ka trending chip, perjudian, zina, pergaulan bebas, dan sebagainya. Bagaimana tantangan umat Islam yang merupakan harapan agama dan bangsa ke depan pada tahun 2030 mendatang? Kiban generasi geutanyoe yang merupakan aneuk geutanyoe, yang merupakan sulbi geutanyoe, yang merupakan air mani geutanyoe, kiban tanggong jaweueb geutanyoe terhadap aneuk geutanyoe uroe nyoe. Survei membuktikan, neupatéh pih jeuet, hana pih jeuet, generasi Islam uroe nyoe ka abéh rusak. Generasi bansa uroe nyoe ka abéh reuloh. Nyang muda-muda ka abéh reuloh deungon narkoba, ka abéh reuloh deungon judi, ka abéh reuloh deungon pergaulan bebas alias seks. Nyang tuha-tuha ka abéh reuloh bak warong kupi. Nyang inong-inong ka abéh reuloh teuhadab lakoe, sehingga rusak generasi agama dan bangsa yang merupakan umat Nabi Muhammad komplit reuloh. Uroe nyoe tapeugah sebuah pertanyaan. Dumna tanggong jaweueb geutanyoe peurangkat lé phon dalam gampông nyoe teuhadab keuseulamatan generasi nyang céb-céb nyoe? Keumudian, dimna tanggong jaweueb sidroe mak, sidroe ayah teuhadab aneuk nyang ka meujak-jak lam rhueng donya nyoe? Dan na tanggong jaweueb sidroe mak, sidroe ayah, masyarakat dan perangkat gampông terhadap muda-mudi yang semakin hari semakin hancur. Pakon neupeugah meunan Teungku? Karena uroe nyoe survei sejarah dalam nanggroe Aceh Darussalam sudah dicatat bahwa generasi muda rusak fak luyak. Nyang inong-inong ka jeuet keu lonte, nyang agam-agam ka jeuet keu abang lonte. Pakon peugah meunan Teungku? Hai. Hana payah peugah. Bèk jiôh tapeugah. Jameun thon 80-an, peurumoh geutanyoe, aneuk geutanyoe trending pakaian luweue raya thong dan raya fa. Nyoe bukon. Awak roh na teunga keuh beurasa balai keuh. Nyoe bukon cuba. Nyoe. Meunyoe geutreun moto BE bak simpang, kemudian geuék RBT keunoe u Sawang, nyan pasti geupeukék ija krông di bak simpang. Nyan trok keunoe pasti surat, "Lonte, lonte," keuh. Gadôh luweue raya thong. Tinggai raya thong u Beuyu. Ipinah raya thong u Beuyu, ipeubeuet ateueh, ipeubeuet u yup. Ipinah u Beuyu, ipeubeuet ateueh, tinggai luweue paneuk di yup teuôt. Nyan pakaian peurumoh geutanyoe dan pakaian aneuk geutanyoe. Hai, nyang dara-dara, nyan pakaian kafé. Bajée keutat, luweue keutat, jilbab keutat, nyan pakaian kafé. Geutanyoe ureuëng Islam hana cocok, hana layak tapakék pakaian nyan. Luweue keutat, bajée keutat, nyan pakaian nyang dipakék lé lonte. Geutanyoe nyang kon lonte bék tapakék pakaian nyan. Dan ayah nyang kon ayah lonte bék tabloe pakaian nyan keu aneuk untuk dimeulonte. Uma Teungku gasa that, kon gasa. Pakon? Karena jameun aneuk geutanyoe uroe nyoe seumaken uroe seumaken phai. Oh, tapeugah, aneuk lôn Teungku hana kubah gampông. Pat kubah? Di bak kos Lhokseumawe ngon bak kos Banda Aceh. Peubuet deh, kuliah. Na iduek bak dayah? Hana. Pusit teungoh kejar S1. Nyang tari nyan, nyoe, nyang reuteuk-reuteuk ka lôn kubah bak dayah. Hai, aneuk neuh bak jameun thon nyoe beuh, dari thon 2020 sampoe thon 2021, nyang neukubah bak kos, nyang neukubah jiôh ngon droeneuh, aci cok sigoe jak ba bak dokto, survei sigoe, PRW aneuk neuh atawa kon. Uroe malam takeureuja. Paleuet jaroe teuh lagée tapak ipatu bak boh lé. Bak tamita raseuki, bak tamat parang, bak tamat cangkôi, bak taharkat nak tinggai keu aneuk, bak taharkat nak tinggai keu peurumoh. Seumeuntara aneuk kon lam peundidikan nyang hak, peurumoh teuh kon lam peundidikan nyang beutôi. Na rugoe ayah meutuwah. Uroe malam neubeujuang, siang dan malam bak neuharkat, bak neumita raseuki, nak tinggai keu aneuk, nak tinggai keu peurumoh, nak na ngon neupeugöt rumoh, nak pat neuduek. Bak neubeujuang uroe malam keu harkat, idroeneuh hana neureumpok seumbahyang, idroeneuh hana neureumpok jak beuet. Peurtanyaan, na rugoe ayah meutuwah? Aci nyoe sigoe beujeulaih, na rugoe. Mak, lakoe droeneuh bak geuharkat tinggai beuet, tinggai seumbahyang, na rugoe? Na teumasok droeneuh peurugoe geuh nyan? Yeh, hom. Nyang bunoe bak peugah rugoe. Teutatanyong na teumasok droeneuh peurugoe ka hana geuseuôt. Hai. Na rugoe nyoe. Hana, ya ibalek kiban. Mungken hana ureuëng inan cupo. Meunurot droe kiban cupo. Na rugoe? Ka. Hai ayah meutuwah, neupatéh pih jeuet, hana pih jeuet. Tapi neuingat sikrek, nyang paneuk han panyang dan nyang panyang han paneuk. Meunyoe ka meutuléh paneuk han panyang, meunyoe ka meutuléh panyang han paneuk, nyang na si panyang. Pakon meunan neupeugah Teungku? Karena rezeki neubi lé Allah geukhususkan keupada ureuëng-ureuëng nyang tem ibadah, keupada ureuëng-ureuëng nyang tem mita iéleumé. Ureuëng nyang han tem mita iéleumé, ureuëng nyang han tem mita ibadah, maka dipastikan rezeki nyang neubi lé Allah adalah racun nyang geubungkus lé Allah Taala, tapike lé geutanyoe madu, padahai racun nyang geukheun dalam kitab deungon istidraj. Di saat geutanyoe seunang, di saat geutanyoe bahagia, tuboh teuh sehat-sehat, tapi ibadah keu Allah han tatem, nyan tanda, tanda geutanyoe teungoh meumasalah udeb. Namun nyang jadi dakwah malam nyoe kon nyan cupo. Ilôn hanya tertarik kepada satu ayat nyang neubeufeureuman lé Allah Taala, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah." Beutateupeue lé gata, hai ayah meutuwah, hai mak meutuwah, aneuëk, harta nyan keurab meunimbulkan fitnah bagi gata. Man uroe nyoe cuba ta-analisa, boh geutanyoe lam gampông, boh geutanyoe ureuëng nyang dekat deungon kota, nyang aktivitas jih di kota, atau aktivitas jih lam gampông, nyang tajak u blang, nyang toe blang, nyang tajak u glé, nyang na glé. Aci siat tapeutreun boh teuk, deungon seubab tajak u glé nyan, deungon seubab tajak u blang nyan, padum persen keuwajéban Allah nyang geutanyoe indahkan dan dimna keuwajéban Allah nyang geutanyoe keubah. Bék jiôh tapeugah. Gampông nyoe na beuet majeulis taklim cupo ureuëng na? Na. Hai cupo. Lam gampông nyoe na beuet majeulis taklim? Na, peue malam? Suboh. Malam Jumaat. Na neujak? Pura-pura. Uroe Jumaat. Na neujak? Mandum. Hana mandum. Nyang jak-jak cit tengok jaroe. Nyang jak-jak, beumayang-mayang ci. Sidroe. Balée jih? Ka. Ya agam peue malam beuet? Oh, sapat. Oh, malam. Na geujak? Na ramé geuh? Boka. Meu'ah, meu'ah. Nyoe lôn tanyong biasa, lôn tanyong bak gampông goe, keu bak gampông nyoe. Droeneuh ureuëng tuha na beuet? Na. Peue malam? Malam Jumaat. Nan jak? Pakon watée beuet majeulis taklim ureuëng lapan droe lam meunasah? Tuha peuet lam gampông nyoe padum droe? Peuet. Dua lapan? Lapan tamah peuet? 12. Beulah duson? Padum droe? 11 droe. Hai, kepala duson padum droe? Peuet. Ka jeuet. 12, 16. Keplor? Lhée, 17 droe. Sekdes? 18 droe. Keuchik? Sidroe, 19. Peurangkat gampông meunyoe takalkulasi leubeh kureueng 19 droe. Pakon watée majeulis taklim ureuëng lapan droe meunasah? Hai, peurangkat gampông leubeh kureueng 18 droe. Pakon watée majeulis taklim ureuëng lam meunasah lapan droe? Pakon? Nyoe na masalah ngon utak geutanyoe. Nyoe gampông gob, kon gampông nyoe. Meunyoe gampông nyoe kali peugah lé panitia, meunyoe ureuëng tuha na beuet mandum peurangkat nyan saf ikeue duek. Nyoe kan bak gampông gob. Hai, kutanyong sigoe teuk. Pakon watée majeulis taklim ureuëng lapan droe, seumeuntara peurangkat lam gampông leubeh kureueng 20 droe, pakon? Mangka ka doa keudroe keuh. Hai, cupo. Meunyoe lakoe neupeurangkat neujak beuet. Nah, ka. Bèk sampai meupeurangkat mutak uyab. Iduek keudroe bak warong kupi na, masyarakat nyang beuet na bak sagoe jih, nèk Maé, bak sagoe nyoe nèk Leh, bak teungoh nèk Samat, i sampéng Teungku Imum nèk Dolah, nam geuinan ngon ureueng seumeubeuet. Tatrön beuet geutanyoe peurangkat bak keudè kupi dah. Itanyong bak geutanyoe awai that le beuet ka malam nyoe. Iji bak keudè kupi sangat. Pakon meunan neupeugah Rasulullah dalam sebuah hadis, "Man rufaqa'uka min ummati ya Rasulullah?" Siapa nyang peureuloh agama droeneuh ya Rasulullah? Soe nyang peurusak nanggroe droeneuh wahai Rasulullah? Para sahabat bertanya. Rasulullah menjawab, "Wahai sahabat, ureueng nyang peureuloh agama gata, ureueng nyang peuanco nanggroe gata adalah sultanun jair." Mereka pemimpin, tapi mereka tidak ada tahu apa kewajibannya menjadi seorang pemimpin. Hai, pakon reuloh sidroe peurumoh, pakon reuloh sidroe aneuk, karena ayah kurang tanggung jawab terhadap istri dan anaknya. Pakon? Karena geutanyoe yah uroe nyoe hana lé tanggong jaweueb terhadap peurumoh, hana lé tanggong jaweueb terhadap aneuk. Sehingga peurumoh lam maksiet, aneuk lam maksiet, hana peureulée tahu. Rasulullah dalam sebuah hadis telah bersabda, "Salasatun la yadkhulul jannah." Ada tiga kelompok manusia, jangankan untuk masuk syurga, mencium bau syurga pun tidak pernah. Man huwa? Siapa mereka? Siapa dia? Yang pertama adalah ad-dayus. Dayus adalah sebuah bahasa nyang sering geutanyoe deungoe, nyang sering tanyoe ucap, sehingga takheun bak lakoe teuh, "Idroeneuh bék jeuet lakoe lagée lakoe dayus." Peue makna dayus? Makna dayus adalah sidroe pemimpin dalam keluarga nyang biarkan peurumoh geuh, nyang geubiarkan aneuk geuh di dalam maksiet kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hai ayah meutuwah, keubaikan droeneuh, tanggong jaweueb droeneuh di hadapan Allah, rugoe neubeuzikir uroe malam, neutahajud sipeurlhée malam, neuseumayang duha beungoh uroe, neuikot majeulis taklim, neupuasa Senin Kamis, tapi peurumoh lam maksiet, nyan ibadah geutanyoe ureuëng agam, haba'am mansura, bagaikan debu nyang beuteurbangan. Pakon meunan neupeugah Teungku? Karena sukses sidroe ayah, di saat mereka sukses mendidik istrinya, mendidik anaknya menjadi istri dan anak yang taat kepada Allah. Maka hai yah siaga meutuwah, idroeneuh meurupakan tulang punggung, idroeneuh peumimpin. Watée geuéh peurumoh neusigoe-goe sampéng. Neuyue éh i ateueh sapai nyoe. Neugeusuek ulée. Sira neugeusuek ulée neupeugah bak peurumoh nyoe, "Hai mai, inong nyang kuharab bak kah adalah akai keuh beugét keu lôn. Nyang keudua, aneuëk nyang kutitip bak kah nyan kadidik siat beujeuet keu aneuëk nyang turi Allah, sehingga jih diibadah keupada Allah. Beujeuet keu aneuëk nyang taat keu lôn dan ituri droe keuh seulaku sidroe mak nyang ka lheueh takandong jih 9 buleuen 10 uroe, 2 thon gata bi susu keu jih. Nyan amanah lôn bak gata. Di saat lôn ka lôn teubiet dari rumoh lôn jak mita raseuki, aneuëk tajaga beugét, marwah dan wibawa droe keuh kajaga beugét. Nyang kuharab bak kah, hai mai, hana kuyue mita raseuki bak kah. Nyang kuharab bak kah hanya sikrek doa. Watée kuteubiet ilôb mata uroe, kuteubiet. Iteubiet mata uroe kulôb, ka meubalek sabab. Pakon meubalek? Karena uroe nyoe keuhidupan, uroe ka beurubah meunjadi malam, malam ka beurubah meunjadi uroe. Peureuseh lagée aneuëk muda. Malam meujaga, uroe éh. Glé kamoe uteuen. Blang, hai rumpok peugah teuh. Pakon? Karena kehidupan ka berubah. Alhamdulillah, lam gampông nyoe hana internet. Hana internet, tarék wifi, sama cit. Internet hana, wifi na, sama cit. Sira takisuek ulée, tapeugah bak jih, "Mai, taibadah kah keu Allah, tawirid keu Allah, tameudoa keu lôn beuseuhat bak lôn mita nafakah keu gata." Sira takisuek ulée tapeugah, "Maté-maté lôn, na soe kirém amal keu lôn? Hai mai, tanggong jaweueb lôn keu gata rayeuk. Bék sampoe tamu udeb siat lam donya, geutanyoe tamong lam neuraka mandua teuh. Boh keupeue neuh ayah meutuwah, rumoh neuh lagée istana, lampôh neuh cukôp jai, tanoh blang neuh seudedang mata, aneuëk neuh han tem ibadah keu Allah. Generasi uroe nyoe berbeda ngon generasi jameun." Hana pun jak harab bak aneuëk uroe nyoe untuk jak balah jasa geutanyoe mak, untuk jak balah jasa geutanyoe aneuëk. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe ka reuloh ih. Aneuëk geutanyoe 24 jeuem bak warong kupi keudroe ih. Bék lé takheun ineuk balah jasa geutanyoe, meukeudroe hana teuingat. Bak beungoh inan bak warong kupi, cok uroe bak warong kupi, seupôt bak warong kupi. Ijak beuet han tem, ijak sikula han tem. Peue na harab bak nyan aneuëk? Mungken uroe nyoe ata nyan hana that deuh. Pakon? Karena ata nyan gohlom tahadapi deungon nyang hakikat. Teutapi, di saat geutanyoe ka maté, tawoe bak Allah Taala, di saat geuhisab masalah aneuëk, di saat geuhisab masalah peurumoh, nyan saat nyan geutanyoe akan deuh kiban tanggong jaweueb di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mungken uroe nyoe ata nyan hana that deuh. Pakon? Karena geutanyoe lam donya teungoh na keuhidupan dan problema droe teuh maséng-maséng. Sidroe ayah beujuang uroe malam deumi keu aneuëk, tapi aneuëk bék lé takheun ineuk balah jasa geutanyoe, meukeudroe hana teuingat. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Survei membuktikan, aci jak kalon siat, aneuëk geutanyoe nyang teungoh cép-cép, boh ijak sikula SD atau SMP atau ka SMA. Aci kalon siat padum persen watée aneuëk geutanyoe bak warong kupi, padum persen i rumoh, padum persen bak sikula, padum persen bak beuet. Soe le abéh watée jih bak warong kupi nyang icok HP digapeutamong password wifi, lalée na meujudi keudroe, lalée main game keudroe, nyan soe peuseulamat? Maka andai kata uroe nyoe sidroe ayah geutem beujuang habis-habisan terhadap aneuëk dan peurumoh geuh, mungken aneuëk geutanyoe uroe nyoe han sampoe meunoe that. Uroe nyoe generasi aneuëk geutanyoe berbeda dengan generasi jameun. Barokon teungoh cép-cép geutanyoe, nyang muda-muda ikut andil berpartisipasi menyelamatkan aneuëk gob dan aneuëk droe. Nyang tuha-tuha sepakat ikut andil peuseulamat aneuëk muda. Peurangkat gampông, tokoh adat sepakat dan geumusyawarah untuk peuseulamat masyarakat. Sementara uroe nyoe udeb geutanyoe nafsi-nafsi. Nyan kon aneuëk lôn, aneuëk gob, hana meurusan ngon lôn. Nyan peurumoh gob, kon peurumoh lôn. Sehingga wajar aneuëk geutanyoe uroe nyoe dalam kehancuran. Teungoh cép-cép geutanyoe jameun. Nak teuingat seujarah awai. Jameun geutanyoe teuingat teuh, watée taneuk piep-piep rukok, aneuëk geutanyoe watée neuk piep-piep rukok, mak, nyan payah musom-musom. Payah jak mita geurupoh-geurupoh manok, atawa jak mita uteuen-uteuen jak piep rukok. Pakon hana ipiep deuh-deuh? Karena yo ih keu aneuëk muda dan yo ih keu ureuëng tuha lam gampông. Andai kata jameun watée cém-cém geutanyoe ireumpok rukok lé aneuëk muda, nyan rukok nyan pak iwiet dua. Meunyoe paneuk watée iwiet, keudeh lam tanoh igeulheueh. Meunyoe panyang watée iwiet, icok apui rukok nyan, ipleue bak paleuet jaroe aneuëk geutanyoe. Sira iklik iwoe ipeugah bak mak, "Mak, sijéh ipoh lôn." "Pakon?" "Lôn piep rukok." "Ka jameun ka kuyue tampa keuh meunyoe ka piep rukok i luwa." Seumeuntara uroe nyoe, tak tham aneuëk gob untuk piep rukok. Langsong geujak ayah u rumoh. "Peue kajak tham-tham aneuëk lôn? Nyan rukok droe kujok ilôn. Rukok droe kubloe." Ka dit takalon ureuëng masyarakat nyan ikut andil, takalon aneuëk miet bak warong kupi nyan, duek meukeulompok-keulompok. Geutham. "Hai, jak woe." Hana lé nyan, hana peue jak meulumpoe. Na tan neutham-tham aneuëk teungoh ipeuduek cah panyang, kan? Kemudian digulong inan iculok cah HP sapo-sapo. Neutrok droe neukalon aneuëk miet teungoh main game inan neutham na. Malah nyang takalon bak keudè kupi, ikeue ureuëng tuha, bak teungoh peurangkat, ilikot that aneuëk muda, i sampéng nyan aneuëk miet. Sehingga wajar generasi uroe nyoe reuloh ikeue peurangkat, reuloh ikeue ureuëng tuha, reuloh i sampéng aneuëk muda. Pakon? Karena hana lé rasa kasih sayang terhadap peuseulamat generasi. Maya menjamin sebuah keselamatan terhadap kehidupan aneuëk geutanyoe uroe nyoe putra Teungku. Ilôn secara lugas dan tegas, yang menjawab keselamatan aneuëk geutanyoe uroe nyoe hai mak meutuwah, jawaban jih hanya satu, dayah. Ngon keuhidupan uroe nyoe aneuëk geutanyoe seulamat i ngon dayah. Tacok aneuëk nyang céb-céb nyan tajok lam dayah. Inan lam dayah jih ijak sikula, inan lam dayah jih ijak beuet, inan lam dayah irelek-relek, inan lam dayah segala aktivitas jih. Tamat SMP isambong SMA inan lam dayah. Tamat SMA adak ijak kuliah, ijih kana fardhu ain lam dada. Hana ék tawiet lé aneuëk geutanyoe uroe nyoe. Pakon? Karena kehidupan jih uroe nyoe ka reuloh deungon lingkungan-lingkungan nyang reuloh. Jameun jeuet tabanggakan aneuëk teuh. Tapeugah bak aneuëk, "Hai aneuëk meutuwah, bék batat-batat. 9 buleuen 10 uroe kumeungandong keu kah. 2 thon kapiep susu bak lôn. Nyoe kulét pruet ma keu kundo bak kupeulahé kah keunoe lam donya. Payah kupéh ulée kunyét, kuboh bak pruet, supaya pruet nyang kundo nyan keutat keumbali, supaya yah keuh bék gadôh rasa galak keu pruet ma keuh. Bak saboh pijéh kumeulet-let, bak saboh jamok kumeujaga. Hai aneuëk meutuwah, ikah bék batat-batat." Tapeugah bak aneuëk, nyan aneuëk jameun gét mak. Aneuëk uroe nyoe até jak peugah daleh. Hai aneuëk, kah bék batat-batat. Hék that kujaga kah, hék that kudidik kah, dari ubeut kupeurayeuk. Bak saboh pijéh kumeulet-let, bak saboh jamok kumeujaga. Lantôi tanyong, "Soe yue man, soe yue?" Pakon? Karena moral, akhlak, sikap aneuëk geutanyoe uroe nyoe ka reuloh. Mak-mak, ayah-ayah, aduen banmandum. Nyoe gohlom dakwah, baru mukadimah. Karena lahé Nabi rab-rab suboh. Jadi dakwah eunteuk rab-rab suboh. Meunyoe reuncana neuk woe cupo, woe ju, nyoe ujeuen ka meuli pirang. Eunteuk sabab meunyoe raya ujeuen hana neuwoe. Ha, meunyoe reuncana woe, woe ju bacut-bacut rot nan. Ha, peuleuheun neuwoe meusireuek karena geuluwa. Ha, meunyoe reuncana woe hana peue, woe ju. Takot eunteuk ujeuen raya hana neuwoe cupo. Nyoe untông ka meuri pirang bacut, neuwoe ju. Pakon neuwoe Teungku? Awai neuwoe, awai lheueh dakwah. Awai lheueh, awai lôn woe. Man Teungku hana ijok seudeukah, memang ka kujak mita seudeukah lagée. Hai jok kupreh. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Woe bak thon. Hai ayah meutuwah, neuusahakan droeneuh bék sampai jeuet keu ayah nyang dayus. Bak droeneuh na tanggong jaweueb nyang geutitip amanah lé Allah, yaitu peurumoh teuh dan aneuëk. Hai ayah meutuwah, walaupun lôn peugah lagée nyoe bahasa, nyan beuteuingat neuh. Teungoh watée ka neuwoe droeneuh bak Allah, akan teuingat neuh nyang geupeugah lé teungku jih lam ujeuen. Nyan inan baru terbukti bahwa kesuksesan aneuk dalam bidang agama bermanfaat keu droeneuh dan bermanfaat keu aneuk droeneuh itu sendiri. Hai, hana peue jak mita kaya, han kaya. Dimna ureuëng nyang mita kaya nyang reumpok gasien tu. Dimna ureuëng uroe malam geubeujuang jak mita seunang, malah nyang geureumpok susah. Dimna ureuëng nyang beujuang geujaga uroe malam, jak mita seuhat, nyang meureumpok sakét. Peue lom makanan-makanan lawét nyoe duma. Peue nyang tapajoh ék kolesterol. Peue nyang tapajoh jeuet keu darah mamèh. Gula cot 280. Pane duma. Hana makanan geutanyoe hana lé steril. Ureuëng tuha jameun nyan, meunyoe na boh jambai nyan, geucok ju runong sikrek, geucok ju pak, geucok. Plu rot boh jambai. Geucok boh jambai, geusampôh bajèe krông, bajoh ju. Entai na mantong seuhat. Batôk geuh. Geujak bak mon geucrông ié geujép ju puléh batôk. I peurumoh geutanyoe uroe nyoe, aneuk geutanyoe uroe nyoe, makanan ya tabakso zoya. Ada yang dibungkus dengan plastik. Boh apel plastik, boh anggor plastik, dumpeue-dumpeue ngon plastik. Trok bak santan ata lam plastik. Padahai u sampai rumoh. Mampu tapeugah teuma. Sehingga le bagah maté geutanyoe nyang sehat ketimbang ureuëng sakét. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka jeuet tagaris bawahi poin yang pertama, yang menjanjikan keselamatan aneuk adalah dayah. Titik ubé droe hana koma. Mak, soe bangga aneuk nak jok kuliah deungon jak u dayah? Acin seuôt sigoe, Mak. Hai. Soe bangga aneuk nak jok u dayah deungon jak kuliah? Soe bangga peukawen aneuk deungon teungku ketimbang toke? Ha, cupo. Meunyoe peukawen aneuk deungon toke, na masa depan droeneuh. Ibloe bajèe meuhai-meuhai, jilbab meuhai-meuhai, iba umrah neuh, iba haji. Alian iba keudeh bak Sozoya u Bireuen neuh, ibloe tanoh blang neuh, ibloe lampôh neuh, ibloe pakaian neuh, ibloe perhiasan, ibi péng, iwoe ngon moto mewah. Meunyoe ngon teungku, hana. Tok Honda Revo. Nyan pih satu untuk semuanya. Ngon Revo nyan jak seumeubeuet, ngon Revo nyan jak u Lampông, ngon Revo nyan jak u Blang, ngon Revo nyan woe batuan. Ngon Revo nyan jak u peukan. Satu Revo untuk semuanya. Pertanyaan, soe bangga peukawen aneuk neuh deungon teungku ketimbang toke? Hai, cupo hai, teungku hana péng. Soe bangga peukawen aneuk deungon teungku ketimbang toke? Hana jujur droeneuh beuet. Hai. Hana ureuëng ah. Soe bangga peukawen aneuk deungon teungku ketimbang toke? Hai cupo. Buka hana pertanyaan nyan beuh. Na beda tabung WC ureuëng kaya ngon tabung WC ureuëng gasien? Hana. Na beda tabung WC teungku deungon tabung WC toke? Hana. Lam tabung WC toke peue meuh mandum meutai-tai. Meunyoe tabung WC teungku ék mandum kiban. Beu teuh gampông nyoe hana geuseuôt teuh teumanyong. Hai cupo. Na beda tabung WC ureuëng kaya ngon tabung WC ureuëng gasien? Hana, mandua boh tabung ék dalam ka nyoe. Nyoe, na beda peukawen aneuk deungon teungku ketimbang toke? Beda. Meunyoe tabung ék sama. Meunyoe peukawen aneuk beda. Nyan nyang ka kurang. Hom na, boh beda boh hana nyan pike keudroe untuk rumoh tu beuh. Ka. Nyan nyang peutama hai ayah meutuwah. Taulang sigoe teuk rugoe neuh ibadah uroe malam, meunyoe peurumoh neuh dan aneuk neuh lam maksiet keu Allah Taala. Teutapi lôn yakin, lôn hakul yakin, gampông Sawang nyoe ureuëng jroh-jroh, gampông Sawang nyoe ureuëng meutuwah. Seulama lôn jak dakwah, hana lôn kalon lom. Pembukaan dakwah ngon bahasa Arab. Hana lôn kalon. Dari 12 Rabiul Awal lôn jak dakwah, baru lam gampông nyoe lôn kalon. Ngon bahasa Arab peugét pembukaan dakwah. Hebat, patut diacungkan jempol. Tameulakée bak Allah, beuna gampông-gampông laén lagée gampông Sawango. Peue na ni, cot kawat. Nyan ipeungeut lé panitia lôn watée undang dakwah ureuëng nyan. Watée jak panitia keudeh u Jeunieb ipeungeut lôn. Ipeugah, "Jak aju Teungku dari Jeunieb nyan wék uneuen teuh bak simpang Krueng Mané. Nyan na droe minan wék uneuen tamong deh meusikilo, sikilo," ipeugah. Tuwoe boh nam, peudahai 16 kilo dalam, reuloh moto yah tuan droe ku. Ipeungeut, ipeugah, "Toe, beu teuh, jak Teungku, beu teuh, beu teuh." 18 teumpat lôn tanyong, jiôh that mantong ukeue peugah. Tapi alhamdulillah, pakon hanya niat mencari ridha Allah, untuk meutajak mita taufik dan hidayah Allah. Kalau bukan karena taufik, kalau bukan karena hidayah, geutanyoe mungkin malam nyoe tidak bisa berkumpul lagée nyoe rupa. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka golongan nyang phon han akan tamong u dalam syurga adalah sidroe ayah yang jia pemimpin tetapi tidak bertanggung jawab terhadap kepemimpinannya. Maka nyoe bahaya. Dari peran pemimpin lam rumoh tangga berubah berangkat kepada pemimpin di dalam masyarakat. Dalam seumasa Sultan Iskandar Muda, nanggroe Aceh geutanyoe jameun pernah ithée menjadi sebuah negara superpower di antara lima negara yang lain. Aceh saat nyan menjadi sebuah negara yang ditakuti oleh kafir. Pakon? Karena lam nanggroe Aceh saat nyan udeb syariat Islam. Jadi masa Sultan Iskandar Muda nyan neupeuudeb syariat Islam, nyang tinggai seumbahyang koh takue, nyang meuzina rajam, nyang ceumeucue koh jaroe kisas, nyang mabök keunong had, bermacam aneka hukum jinayat geupraktekkan lé Sultan Iskandar Muda jameun itu dulu. Pakon masa sultan hana ureuëng nyang tinggai seumbahyang? Pakon? Karena watée masa Sultan Iskandar Muda, geucok ureuëng tinggai geuseumbahyang, geupeutobat lé sultan. Hai, ikah ka tobat. Kali pertama. Kali kedua peutobat lom. Hai, ikah ka tobat. Seumbahyang keu that jai ka tinggai. Pada kali lhée, geupeutobat lom. Hai, ikah seumbahyang le that tinggai ka tobat. Lhée goe geupeutobat, hai tem, pap geusuek pideung, ceureuet geupeuduek bak takue. Meupisah takue ngon badan. Takue rubah keudeh u tunong, badan rubah keudeh u barô. Geutanyong bak nyang dua droe teuk, "Ikah kiban, ka tobat atawa takue keu meupisah ngon badan?" Ilong seubeutôi jih na Pak Hakim, ka jameun ka reuncana keuneuk tobat. Mai tham lé jih, jih ka maté, lôn meulayeue uroe nyoe kutobat. Andai kata berjalan hukum Islam lam nanggroe geutanyoe, hana ureuëng tinggai seumbahyang. Saboh mantong tapisah ulée ngon badan, jeuet keu cuntoh barang bagi nyang laén. Han patéh kalon, leubeh-leubeh aneuk muda. Iduek bak warong kupi, padum persen nyang iteubiet jak seumbahyang begitu trok watée seumbahyang. Iduek keudroe inan, isangak keudroe bak keudè kupi inan. Ijak bak keudè kupi bang teh hangat saboh. Iduek inan sampoe beungoh, dari beungoh sampoe seupôt. Ya ipeusan teh. Dulu beurubah manjadi agar-agar. Iji gohlom beudôh mantong bak soe iduek. Pakon? Karena memang uroe nyoe generasi muda nyan mereka tidak ada tanggung jawab. Padahai Rasulullah ka lheueh neupeugah, "Ad-dinu biyadil fata." Agama nyoe ada pada tangan pemuda. Tapi pemuda nyoe hana ipeureumeung keu agama awaknyan. Lam gampông udeb pengajian aneuk muda. Padum droe na jak beuet aneuk muda? Dan padum beulama bertahan pengajian aneuk muda? Uroe nyoe tanak dakwah masalah kelahiran Rasulullah penting. Tetapi uroe nyoe na cit nyang leubeh penting dan jih leubeh penting cit. Peue ta? Uroe nyoe seumaken uroe seumaken anco agama nyang disebabkan oleh geutanyoe sendiri. Geutanyoe Islam uroe nyoe. Tapi geutanyoe hana lé sepakat deungon Islam. Tapatéh pih jeuet, hana pih jeuet. Watée peugah musyawarah, nyoe kiban cara tapike keu majlis taklim lam gampông tanyoe beu-udeb. Alah, nyoe na halangan teumalam Samadiyah, hana jadeh rapat. Aci keu bak weuek péng BLT atawa péng PKH. Malam nyoe na péng BLT, poh 3 malam taweuek. Poh 2 meutipék-tipék ureuëng lam meunasah. Malam nyoe na beuet, mulai teungoh 7 peugah pengumuman sampai poh 8, cret, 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 ureuëng lagée éh ciret lam uroe tarek. Pakon? Karena uroe nyoe ka untuk pengajian, untuk seumangat ibadah hana lé. Hai cupo, keupeue taibadah lé uroe malam iéleumé teutan lé? Rasulullah ka lheueh peugah, "La tasihhul ibadah illa bi ilmin." Han sah taibadah keu Allah meunyoe hana iéleumé. Uroe malam tarukuk, uroe malam tasujud, seumeuntara geutanyoe hana iéleumé. Dimna hai ureuëng tuha geuseumayang lam meunasah, dimna ureuëng tuha geuseumayang lam masjid, tapi gobnyan hana geuteupeue meupeutilak seumayang. Teungoh geubaca doa-doa iftitah, pam plueng geurhem lam seumayang. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Hana geuteupeue nyang ka bateue seumayang geuh. Dimna ureuëng tuha lam seumayang nyang teungoh geusujud, han seb syarat sujud. Toh-toh syarat sujud gobnyan hana geuteupeue. Dimna aneuëk muda nyang seumayang, nyang ipakée bajée oblong, ipakée luweue keutat, alias luweue libah, luweue li, nyang watée rukuk deuh luweue krokodil likot. Luweue dalam mirek krokodil, tapike buya rukuk. Dimna aneuëk muda nyang seumayang deuh anggota aurat droeneuh, hana jiteupeue awaknyan. Pakon? Karena hana jak beuet. Dimna ureuëng inong nyang manoe hét, sampai uroe nyoe kadang gohlom sah manoe hét. Nyan na tasurvei deh. Bék tasurvei lé gob, droe teulakoe sendiri survei. Tatanyong idroe keumai kiban cara kamanoe hét tapi. Hai peue kiban, lawét nyoe seulama na shower, kumanoe lagée biasa jih. Mah hana katinggong, kiban kutinggong putôh dalam shower. Rata-rata uroe nyoe ureuëng inong nyan hana glah cara manoe hét, rata-rata. Neupatéh pih jeuet, hana pih jeuet. Dan hana dit ureuëng agam sampai malam nyoe gohlom sah geumanoe junub. Man ata nyan pakon? Hana that ureuëng bahai, tapi lé tanyoe ka jeuet. Sehingga teukeujot geuh, "Yeh, ikée broka mudeh kumanoe, rupa jih meunoe nyang beutôi." Teukeujot geuh, cuco ka lapan. Meulintée nam. Na cém saboh teuk lam lingkue. Manoe junub gohlom béreh. Nyoe fakta lôn peugah beuh, realita. Kon bohong. Na ngon nyang seuleting ngon lôn, ngon seuleting ngon lôn, beurota ban. Aneuëk ika dua. Kamoe konco jih sidroe, i Malaya sidroe, lôn sidroe. Tiba-tiba baroesa iwoe i Malaya. Duek lah bak saboh kidée, tanyong-tanyong. Ka lheueh meukawen, itanyong bak ngon lôn nyang sidroe teuk, ka. Padum boh ka aneuëk keuh? Ka dua. Keu nyoe meu'ah cakap ikheun. Untông na teungku bak sampéng. Aci ka praktek kah cara manoe junub ilée sigoe? Hai manoe junub peue hana dong. Tageuntoe bajée, tacok andok, tajak bak kama manoe. Tacok batée, tateumok ie. Alèh takheun ju, "Nawaitu raf'al hadatsil akbari an jami'i fadlillahi ta'ala." Tamanoe aju. Meunan cara kamanoe junub. Beutôi, aneuëk padum boh ka? Dua. Man dua boh aneuëk hana sah junub. Dimna sidroe ayah nyang beujuang uroe malam bak geujak mita hareukat, geujak u pasai geubloe saboh tumpôk eungkôt, geupuwoe u rumoh, icok lé peurumoh ipeutamong lam ember, icok sikin iba bak kama manoe, icok ipisieng, ikoh-koh, icok ie iboh, iramah-ramah, iramah-ramah itueb iruwa, iramah-ramah, iramah-ramah itueb iruwa. Nyan meuseumeunang cara peusuci eungkôt cupo. Na suci, bèk lôn jaweueb, nyoe pura-pura cerdas cermat. Balée jih keulompok A, nyoe keulompok B, nyang i luwa pageue peunonton. Ka cupo. Sidroe lakoe ijak pasai ibloe eungkôt. Icok eungkôt ipuwoe, neucok droe neupisieng. Lheueh neupisieng, neucok ié neuboh. Keumudian neuramah-ramah, neuramah-ramah. Keumudian neuthueb bék rhot eungkôt dan neuruwah ié. Keumudian neucok ié neuboh lom. Pokok jih ateueh nama mantong teubiet warna mirah, sabe-sabe kuramah keuh. Peurtanyaan, meunyoe meunan cara peusuci eungkôt na suci? Bék lé jaweueb kalau, peusilahkan. Keupada keulompok A, peusilahkan. Ya, hana gaya beuet ka. Keupada keulompok A dipeusilahkan. Na suci? Meuri ju meunyoe na ureuëng, meunyoe na gaya beuet. Hana. Meunyoe hana, kiban rhot cukéh ngon katu'oh lé droe ka ju. Keulompok B? Nyan uroe nyoe hal nyang lumrah, nyang sepele. Man soe nyang beurhak untuk peurunoe ata nyan? Peue kamoe teungku? Kon. Peue kamoe pimpinan dayah? Kon. Nyang beurhak peurunoe peurumoh dan aneuëk droeneuh yah sagam. Kamoe teungku nyoe membantu droeneuh nak glah keuwajéban peurumoh dan aneuëk neuh. Seubeutôi jih kamoe teungku na peurumoh dan aneuëk cit. Nyang peureulée kamoe peurunoe. Maka ladôm syedara jijak hayal jih. Nyoe meunyoe kumeukawen ngon teungku, ada imam. Lakoe ku imam, droe ku makmum. Hai, i kamoe teungku hana meurumpok dong imum ngon droeneuh. Karena sibok kudong imum ngon lakoe gob. Sibok kudong imum ngon peurumoh gob. Jadi hana meurumpok dong imum ngon peurumoh droe ku. Bak kupeubeuet peurumoh gob. Nyan teungku geudakwah geujak beuet geutanyoe. Nyan sinak le seudeukah keu ureuëng seumeubeuet. Oh, cupo kon. Neujak beuet teutap cit nyan, parang puntông ya imat nyan nyang meunoe. 1000 pirak geuba seudeukah. Nyan cok péng balek lom. Tiek 1000, cok péng balek 2000. Hana. Kamoe nyang seumeubeuet nyoe seudeukah teutap 1000. Seudeukah teutap 2000. Man peue tujuan si teungku neujak beuet kamoe beuramé-ramé majelis taklim nyoe kon untuk le seudeukah? Kon cupo. Nak sah neuibadah, nak neuturi Allah, nak neuturi keuwajéban keu lakoe neuh kiban. Seudeukah hana. Peue cit nyang kamoe rumpok bak neuseumeubeuet, keupuasan baten. Teutapi na cit ureuëng nyang brok akai keu teungku. Pat nyang geuduek geupeuphép teungku, pat nyang geuduek geupeubrok teungku, pat nyang geuduek geupeugah keukurangan teungku. Hana na beutôi nyang masyarakat brok that ka akai. I teungku jéh pih saboh macam. Itu oleh masyarakat, ikée masyarakat pih hék that kupiké keu awak droe keu nyang na pangkat dan jabatan. Ipeugah teuk, kamoe peurangkat hék that piké masyarakat. Beutôi jih kon, kamoe masyarakat that hék piké keu droeneuh. Nyoe cupo bukan? Rata-rata gampông uroe nyoe nyan kasus. Seulama na péng prioritas PKH, adoe aduen karu. Bah han sép weuek. Pajan iweuek, sabab iweuek lam seupôt. Lam seupôt iweuek. Puang karu, han sép weuek. Nyoe nyang masalah uroe nyoe. Jameun neukalon. Sigohlom na péng desa lam gampông. Neuék droeneuh Teungku Keuchik. Droeneuh leubeh beurhak untuk pimpin kamoe masyarakat, karena droeneuh na wibawa. Geutulak, bék lôn, neuék droe mantong, droeneuh nyang leubeh beurhak. Itulak lom keudeh, sehingga karab hana ureuëng nyang tem jeuet keu keuchik lam gampông masa nyan. Uroe nyoe, kampanye lagée kampanye Jokowi. Hai, maksud kampanye lagée Jokowi, lagée kampanye ék presiden. Kapiléh kée keu keuchik, nyoe pat péng 20 ribée kacok. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Hai, bék sampai gara-gara tamudeb lam donya nyoe siat beuh. Meumasalah watée maté teuh beuh. Pangkat, jabatan, kekayaan, popularitas dan sebagainya berpisah ata nyan. Ét maté teuh selesai masalah. Keudeh u likot meulasah jak tanom teuh. Keudeh u likot moh jak peuduek teuh. Dum ban jeuet hayeu dalam donya nyoe. Bajée teuh lagée meuhai-meuhai, rumoh teuh lagée istana, aleue marmar, keundaraan teuh mewah, peurumoh teuh tari. Hai, watée maté teutab lam uruek. Tujoh uroe ka beureutoh, ka ipajoh lé ulat, lam mata ka iteubiet darah, lam geulinyueng ka iteubiet darah ngon aneuk. Oh, tapeugah ilong na suamiku nyang sayang that keu lôn, ilong na lakoe ku. Anian sidroe lakoe na peurumoh nyang gét akai nyang sayang keu lôn. Hai, bék neujak harab. Nyang peuseulamat droeneuh uroe nyoe adalah droeneuh. Bék jiôh tapeugah beuh. Tanyoe ka na ureuëng syiek mandum? Nah. Dari bunoe beungoh sampoe inoe padum krek kulhu ka ureuëng syiek teuh. Dari bunoe sampoe inoe padum krek doa nyang ka lheueh tahadiah keu ureuëng syiek teuh. Nyan ureuëng syiek teuh nyang peulahé geutanyoe. Peue lom lakoe teuh, peue lom peurumoh teuh. Memang talôn peugah nyoe hana that peunteng, hana peue-peue. Sabab aneuk miet nyang peugah. Tapi para malaikat geusaksikan uroe nyoe. Wahai Rasulullah, ata nyoe ka lheueh kupeugah bak ureuëng gampông Sawang sebagai alarm nyang ka lheueh geusampaikan lé Walid, nyang ka lheueh geusampaikan lé Teungku Imum, nyang ka lheueh geusampaikan lé gurée teuh inoe. Supaya tapeuingat keumbali, nak teuingat. Ilôn seubeutôi jih hana layak jak dakwah di hadapan ureuëng droeneuh. Hana. Pakon? Karena ureuëng droeneuh ka level lôn. Hana level ilôn ngon ureuëng droeneuh. Pakon? Karena ureuëng droeneuh leubeh jeuet ibadat, ureuëng droeneuh leubeh gét akai, ureuëng droeneuh leubeh dermawan, kemudian desya neuh hana le lagée lôn. Maka peue tujuan jih nak dong inoe? Kujak cok beureukat bak ureuëng droeneuh. Seumoga keubeureukahan nyang na bak ureuëng droeneuh beutreun bak lôn. Nyan nyang lôn lakée bak Allah. Ureuëng droeneuh nyang saleh-saleh, ureuëng droeneuh nyang salehah, nyang muda-muda, nyang jeuet ibadah. Tameulakée bak Allah, keusalehan nyan beutreun bak lôn. Beutaat lagée ureuëng droeneuh, bék taát lagée lôn. Ka meunan, kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka di saat sidroe lakoe ka beutôi peumimpin, iteubiet inan ka meurumpok peurangkat. Peurangkat pih ka beutôi teuhadab keupeurimpinannya. Dari peurangkat masyarakat pih ka bérée. Keudroe tatanyong, peue keuwajiban kamoe peurangkat teuhadab kamoe masyarakat? Hai, Rasulullah ka lheueh neupeugah, setiap seorang hamba yang punya pangkat dan punya jabatan dalam sebuah gampông, dalam sebuah kecamatan, dalam sebuah kabupaten dan provinsi, kewajiban nyang geuwajéb lé Allah Taala lhée boh. Nyoe ingat beugét. Bak droeneuh na hak teuhadab masyarakat. Hak nyang peurtama, idroeneuh masyarakat, idroeneuh peurangkat harus beutôi-beutôi neusurvei rakyat neuh beuglah fardhu ain, tauhid, tasawuf dan fiqah. Di saat lhée boh iéleumé nyoe ka glah keu masyarakat neuh, beurati masyarakat neuh ka ituri Allah. Watée ka ituri Allah, ka ijeuet di ibadah. Pakon geutanyoe beu taibadah? Hana taturi Allah. Hana taturi geutanyoe Allah, maka jih hana tatem ibadah keu Allah. Man kiban taturi Allah deungon, "Man arafa nafsah, faqad arafallah." Ureuëng nyang ituri droe, pasti ituri Allah. Kiban taturi droe teuh? Hai taturi droe teuh nyoe hamba nyang hina. Akan deuh bahwa Allah Maha Mulia secara gambaran mantong. Di saat geutanyoe tasadari droe teuh, Allah adalah Maha Kuat. Geutanyoe deuh droe teuh hamba nyang leumah. Di saat segala kekurangan deuh bak droe teuh, akan nampak kesempurnaan Allah nyang ka geukheun ilée turi Allah silapeh. Kon meuhakikat, kon meumakrifat, hana payah. Sabab geutanyoe syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Syariat, tarekat, makrifat, dan hakikat. Jadi, semuanya butuh proses. Ibarat geutanyoe peureulée keusantan. Boh ka cupo, idroeneuh hawa keusantan. peue neukalon neuyue ba u ju hawa keu santan nyan. Nyan u nyan itreun ju keudroe, ramah-ramah ju keudroe, teubiet ju santan u meutuwah nyan kiban. Nyoe meunan. Kon, kon nyoe. Cok u lé phon, phon lé ék keudeh ujong u. Meunyoe hana rhot. Meunyoe rhot keudroe, cok parang, sundak. Kon nyoe meunan. Lheueh sundak, phok. Lheueh phok, ku. Lheueh ku, ramah. Lheueh ramah, sareng. Lheueh sareng nyan baru teubiet keu santan, kan? Bèk sampai deumeunoe, jak beuet-beuet, tarekat han tem, ka hakikat ikei. Nyan ka keumah deumeunan. Nyan peureuseh lagèe ureueng hawa sipak bola, gaki tan. Nyoe keuneuk pulôh bola, beulagak, beulagèe Lionel Messi. Kiban kapulôh bola pha keu puntông. Ka neupulôh bola lam gon droe. Mandum jih ata nyan na, ka na proses nyan. Ibarat geutanyoe taneuk jak keudeh blah deh laôt. Nyang peurtama ilèe, nyang peurtama beuna geutanyoe inan sampoe laôt. Nyang keudua beuna laôt. Nyang keulhèe beuna bot. Dan bèk yo teuh keu laôt. Lôn hawa keuneuk jak blah deh laôt, tapi yo peue iya. Mabök nyang ureueng. Ilôn hawa kubeujeuet lagèe hakikat, ngon kumeuratéb-ratéb, ngon kumeutasbèh-tasbèh, beumeuhakikat. Teungiek-ngiek memang nan hawa teuh. Keudroe bak duek-duek bak keudè kupi na Apa Maun nyang bangai meudua droe, nyoe lôn ka hakikat, Allah lam dada lôn. Ya Apa Maun nyan pih han deungoe, beutôi that lagèe lôn peugah, ilôn pih ka meunan lawét nyoe. Ya, nyang ka maté teuh. Hai. Hei. Soe jeuet jak beuet ngon neubeuzikir mak? Hai. Neubeuzikir hana teupeu makna, hana pahala. Uroe malam neumeuratéb. La ilaha illallah. Uroe malam neutasbèh. Subhanallah. Uroe malam neuistighfar. Tapi makna tan teupeu, hana pahala. Berbeda ngon baca Quran. Meunyoe baca Quran jeuet, boh neuteupeue makna, boh hana, pahala teutap geubri lé Allah Taala, karena inan ta'abbud. Meunyoe beuzikir han jeuet. Han jeuet nyang meuratéb nyan langsong ju la ilaha illallah, han jeuet tasbèh subhanallah, han jeuet istighfar astaghfirullah. Tapi nyang neukheun hana teupeu han jeuet. Tiep-tiep ka neukheun beunteupeu. Watèe geukheun la ilaha illallah kiban hana ma'bud nyang bihak keucuali Allah. Kiban hana ma'bud, ma'bud nyan soe? Abét ma'bud, abét soe, ma'bud soe? Deungon abét dan ma'bud maka lahirlah sebuah ibadah. Maka geupeugah di dalam kitab Kifayatul Azkiya, Hasan Al-Bisri, panglima aulia, panglima makrifat, panglima hakikat, pernah neubi sebuah ultimatum. Ureueng nyang peuhakikat, hakikat droe pungo geupeugah. Pulom nyang pura-pura. Pura-pura, nyang kabeh. Hanya contoh, nak peugah muphom. Ilôn sabab beuo kujak kheun-kheun keu gob. Nyan bèk meurasa droe kujak kheun keu kèe, ka hana meurasa, hana kheun keu gob ilôn. Ilôn kupeugah. Pakon? Karena akhir zaman nyang barô-barô nyan meurasa lezat. Nyang barô-barô nyan meurasa lezat jih nyan. Ya, hai. Bèk reuncana jak lomba meunyanyi meunyoe hana su. Idroe neubi su, nyan bèk lomba jak tarék suara. Nyoe hawa keuneuk kheun riek, bicah saboh, tapi su tan, até. Ji beulukat ngon silé lagèe awai teupeugah bunoe beusigoe neukab. Bèk neujak kab hakikat tok tinggai syariat. Karena antara syariat dan tarekat tak bisa dipisahkan. Syariat dengan makrifat tanpa dipisahkan. Rasulullah itu diutus untuk syariat. Untuk menyempurnakan syariat. Peue Rasulullah hana muphom hakikat? Peue Rasulullah hana muphom makrifat? Sehingga yang Rasulullah utus adalah syariat? Salah. Karena Rasulullah berbicara hal gaib, tapi hal gaib nyan dideteksi lé ureueng deungoe. Watèe geupeugah hal gaib lé Rasulullah, ureueng laén jiteupeue peue hal gaib nyan. Pakon tahe lé? Hah? Hana lôn kheun keu gob, nyang kubi gambaran. Bèk sampai enteuk keuneuk preh lôn majalah, hana pun jak preh, neupreh ju, han kuwoe. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Peue nyang tabi keu masyarakat, nutrisi zahiriah dan batiniah. Geutanyoe tokoh adat wajéb tabri nutrisi nyang berkaitan dengan zahir dan berkaitan dengan batin. Nyang berkaitan dengan zahir dan nyang berkaitan dengan batin. Toh nyang berkaitan dengan batin? Hai. Geutanyoe peurangkat, artinya tokoh adat. Meunyoe jameun ikheun tokoh adat. Hai masyarakat, gata bék upat-upat gob, gata bék brok até keu gob, jaga até bék dengki keu gob, jaga até bék na sifat iri hati keu gob, jaga lisan bék buka-buka aéb gob. Nyan nyang tabri thée bak rakyat geutanyoe. Oh, ka lheueh tapeugah hana patéh, teuseurah droe. Tapeugah bak jih, "Hai masyarakat, man satara ala muslimin, satarallah fid dunya wal akhirah." Ureuëng nyang buka aéb gob akan geubuka aéb jih inoe donya dan di akhirat. Lé Imam Nawawi geukomentar di dalam kitab Azkar, kiban makna man satara ala muslimin satarallah fid dunya wal akhirah. Seolah-olah neukheun lé Imam Nawawi, "Hai, bék sagai-sagai gata sibok tajak mita keumaksiatan gob, keumudian tajak umbar-umbarkan keumaksiatan nyan. Hai, bék gata sibok ngon aéb gob, keumudian gata tajak seubarkan keuaiban gob. Bék meunan." Pakon? Karena manusia yang baik adalah manusia yang senantiasa memperbaiki dirinya, mereka lupa terhadap keburukan dan kekurangan orang lain. Maka hai mak meutuwah, hai ayah banmandum, di saat geutanyoe ka abéh sibok ngon maksiet gob, ka tuwoe keupada maksiet droe, nyan beurati geutanyoe ka meumasalah. Na meumasalah deungon baten geutanyoe, na meumasalah deungon zahiriah geutanyoe. Hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah banmandum, ileumé tauhid nyan nyang geuyue pasoe lam dada masyarakat geutanyoe. Mak, huköm akal padum boh, mak? Hah? Mak, huköm akai padum boh? Lhée, nyang phon. Wajéb. Nyang keudua? Hah? Hareuem. Nyang keulhée? Hah? Nyang phon wajéb. Nyang keudua? Hana tahu lah. Ibalai, ibalai, cupo. Huköm akai padum boh? Lhée, nyang phon. Keudua? Keulhée? Jaiz. Makna wajéb peue ta cupo? Ah, tapeubuet lam pahala, meunyoe takeubah, beudesya. Ah. Nyang keu nyan tugaih geutanyoe nyang tapeutamong lam dada ureuëng nyan, supaya makna wajéb bék meutuka lé. Nyan nyang tapeutamong lam dada ureuëng inong geutanyoe. Sira sajan geutanyoe tapeutamong. Nah, mai, peue ta makna wajéb bak Allah dah? Hai, makna wajéb tapeubuet na pahala, takeubah beudesya. Oh, kan cupo. Makna wajéb nyan, huwallazi la yumkinu adamuh. Makna wajéb bak Allah Taala nyan adalah sesuatu nyang hai patéh lé akai teuka hana. Nyan makna wajéb bak Allah. Makna mustahil, sesuatu nyang hai patéh lé akai keu na. Makna jaiz jeuet na jeuet han, nyang geukheun deungon huköm akli. Karena sumber hukum ada dua. Huköm akli nyang geukheun deungon ta'akul, dan nyang keudua adalah ta'abbud. Di saat ureuëng masyarakat, peurumoh teuh, aneuëk teuh, ka ituri Allah Taala, ka beureh geutanyoe. Adak maté teuh maté lam keuadaan aman, han meumasalah. Supaya ibadah geutanyoe sah sempurna keupada Allah Taala. Mak, jeuet lôn duek dah, mak, ka kuweuek lôn. Jeuet. Jeuet, jeuet duek panitia. Jeuet. Ya. Ka, bah taduek siat. Bék hana jih teugai, mak, lah. Ka. Hai mak meutuwah. Jadi watée geukheun meunan.